Karai Kasang hpe anhte ra ai, acknowledging our need of God. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, ngwipyaw nga mi ga law. Anhte a prat hta jet ai atsam ningja hte lawt lu ai lam de sa ai langai sha re ai lam gaw, anhte a ra kadawn ai hte grit nem ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni na matu ga baw hpe, Karai Kasang hpe anhte ra ai ngu nna masak ga. Anhte Karai Kasang a man hta grit nem ai, anhte a gawn kaya ai hte shi hpe ra kadawn ga ai, ngu nna nnyin la dingsa, shi a hpring tsup ai chyeju hpe anhte hkam la lu na n rai ga ai. Rai tim, anhte malawm maga gaw, tinang n-gun kaya ai dang dawn mat na hpe grai hkrit ai. Tinang hta atsam manga ai ngu ai hpe mahtang shakut nna madun mayu ga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 73, daw kaji 26 hta gaw, nye a hkum shan hte myit masin mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a myit lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Anhte a myit masin salum shanu nga na kaja dik ai shara gaw, Karai Kasang hpe ra kadawn ai ngu nna aten ni shagu hkam la ai shara rai nga ai. Karai Wa gaw shi a karum ai hpe anhte hpe atik anang n jaw ai, shi a hkum tsup mai kaja ai myit ra sharawng lam hkan na matu mung, shadut de jahkat n re ai. Anhte hpe shi hpan tawn da ai lam a yaw shada lam rai nga ai. Shi hte rau kanawn mazum ai lam hpe hkan na matu mung, adip arip n galaw ai. Rai tim, anhte shi kawa karum ai hpe ra ga ai, ngu nna yin la ai hte rau, shi a tsawra ai gaw anhte a kraw lawang de dumbre bang wa nna, hkraw hkung nga ai hte hkri ba hkrum nga ai shara ni hpe myit dik kabu pyaw ai lam hpe jaw ya ai. Dai hte sai nna, Saluka ka tawn da ai kabu gara ai shiga, daw kaba 10, daw kaji 38, 42 hta na jawm sharin la ga. Kahtawng langai mi de Yesu shang wa ai, Marhta ngu ai numsha langai mi mung, shi a nta hta shi hpe hkap la wu ai. Dai numsha hta Maria ngu ai kanau langai mi nga ai, shi gaw Madu a lagaw nhpan e dung nga let, shi a ga madat nga ai. Marhta chyawm gaw galaw jaw ai amu law law a majaw, myit ging dum nga ai. Dai rai nna, shi sit sa nhtawm, "Madu e, ngai nang gaw galaw jaw ai amu hta ngai hpe hkrai sha rap di da ai hpe, nang hpa n nawng ya n ni? Ngai hpe karum na shi hpe tsun dan ya i," ngu wu ai. Shaloi dai Madu gaw, "Marhta, Marhta, nang gaw amu lam law law a majaw myit ru nna san nga ndai. Rai timung, ra grau ai lam gaw langai sha she rai nga ai. Maria gaw kaja ai gumhtawn lata la nu ai rai nna, dai hpe shi kaw nna shaw la kau ya lu na n rai." Ndai chyum mungga daw hta Madu Yesu tsun ai, kaja ai gumhtaw ngu ai ga hkaw gaw, anhte hpe grau madan saw ai, shaga la ai lam de saw shaga nga ai. Anhte atsawm sha myit sawn yu yang, Maria zawn anhte n galaw ai hpe mu lu na re. Anhte Karai Kasang a matu galaw lu ai kaja dik ai lam gaw, shi a lagaw nhpan e dung nna, shi a nsen hpe madat ya ai rai nga ai. Shi Kawa anhte kaw na mare dik ai lam gaw, shi a lagaw nhpan e sa dung let, salum chyinghka ni hpe hpaw malan nna, shi a tsawra ai, sharin ya ai, shamai shatsai ya ai lam ni hpe hkam la nna, shi hte rau nga na matu rai nga ai. Maria gaw Yesu hpe shi a ningpawt ninghpan hku na yu ai, shi a kana Marhta shi hpe kaning nga na ngu ai hpe shi n myit ai. Dai majaw, Maria lata la ai hpe Madu Karai hkum na madi shadaw shahkring ya sai. Anhte mung, ndai dinghta ga prat na lai mat wa lu ai mungkan lam ni hte sha, ram dum taw sa ga, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai manu hta grau nung ai lam ni hpe sha hkan shadik nga ga ai. Karai Wa ra sharawng ai lam ni hpe n hkan tam ai sha, masha ni a shagrau shakawn ai ni hpe sha hkan shachyut kau ai gade lam mi rai sa ga. Akyu hpyi sumru yu ga. Langai, nang Karai Kasang hpe ra ai ngu nna hkap la ai gaw gade ahkyak ai ngu ai hpe sumru yu. Tsan Yawhan a kabu gara ai shiga 15 daw kaji 5 hta, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakyin ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jan nanhte hpa mung n galaw lu myit dai, nga nna Madu Yesu shadum da nga ai. Lahkawng, nang hkrai nang ram dum law dum sai ngu ai shara nga n ni? Gara lam ni hta mungkan lam ni hte jahpring jahtup nna shakut yu sada. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 73 daw kaji 26 hta gaw, nye a hkum mashan hte myit masin mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a myit lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Masum, mungkan a arai ni, myit ru myit san ai lam ni, hkrit san ai lam ni yawng hpe makau de kau da nna, Madu Yesu a lagaw nhpan e sa dung na matu aten la ga. Shi nang hte ni htep bai nga ai hpe madun na matu Yesu kaw hpyi u. Nang hpe shi a chyeju hte ka-up ya na matu hpyi u. Shi a mai kaja ai lam hta shingbyi na matu aten la u. Hpilipi laika daw kaba 4 daw kaji 19 hta gaw, nye a Karai Kasang chyawm gaw, shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shinggan hte nanhte a ram mara hpe jahkum jasup ai na marin dai, nga nna ga sadi jaw da nga ai. Mahte a laika daw kaba 11 daw kaji 25, 30 hta na, Madu Yesu a akyu hpyi ga hte shi tsun ai ga gaw, nang hpe masha a ningyan hte n tep lu ai, simsa lam jaw ya u ga, sumsing lamu hte ginding aga a matu, Wa e, hpaji byeng ya rawng ai ni hte myit kunghpang ai ni kaw na, ndai lam nang makoi magap da nhtawm, ma kaji ni hpe madun da ndai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nngai. Rai sa wa e, nang tsaw ai hku ndai rai nga lit dai. Nye Wa gaw arai yawng mayawng ngai hpe ap ya ni ai. Wa hta kaga, dai Kasha hpe kadai n chye lu ai, dai Kasha hte dai Kasha jahtoi ya mayu ai masha hta kaga, Wa hpe mung kadai n chye lu ai. hkriba la nna lit li gun ai ni yawng hte i, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na madi ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myi ging nga nngai rai nna, nye a kandam hpe bai u, nye a lam masharing la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kandam hpai loi ai hte, nye a lit mung san na nga li ai yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya ai na, myit masin a ban sa ai hpe jaw ya u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng nga ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.